Koj hais ntxawm no nkawd rauv taws ub yog. Mam mus muab tshuaj pleev. Tej zaum dab tsi yoov tom. Lawv tsis siv los rauv taws cig loj loj rau nrad, mus hlawv nas noj. Tuaj lub neej tawg rog, zoo nkaus cov neeg khiav Nyab Laj, lawv los txog tag kev ces los rauv taws, ua lub neej tawg rog. Ntshai ntshai los rauv taws li no yuav ci hlawv nas es yuav ci nas noj. Ub, xis nyob kawg thiab yom. Rauv taws cig lam lug lauj. Ntawm ua koj los ntsib kuv ntawd noj txiv tiag tiag thiab, ntawm nplej nyob ntawd noj txiv tiag li ho cas tawm li na. Nyias hlawv nyias tus nas sawv sawv lawm. Kuv nyob hauv ces mloog ces cov txiv txiv poob poob ces khiav ces lwm poob zuag zuag, poob poob thiab, poob tib tauj tib tauj no. Cov nas no loj thiab rog kawg na. Twb tseev nas na. Pab no tseem hlawv lawv cov tsis tau tag. Cub mas ntsaj thuav xwb. Ntxawm no koj nim txiav taws ntxiv ua luaj los? Koj txiav taws ntau ua luaj na. Lawv ob tug nas. Pab no mus sib tw tseev nas, nyias tseev nyias tus nas. Tom ntej tom qhov uas ib pliag tod rau saud ces no saud ces nyob saud xwb mas tsis deb saud. Tsis nco qab nqa. Ua nas noj. Zaum lawm no, zaum pem saum no. Zaum thab no muaj txoov thab xyoo ntsis. Hmoob teb chaws Amelikas txhoov nqaij luaj luaj, txhoov nqaij roob tos nkaus xwb. Lawv kiag ib lub Kuv rau me ntsis ntsev na, tsis qab mam li rau na. Rau me me. Peb nej kua ntxiv, kua tsawg hlo hlo. Koj niam txhawj luaj tsam tsis txaus noj los. Tsis paub Ntxoov Rwg lawv yuav muaj sib tham ua thaum 7 moos. Ces ib me pliag ces wb mus na. Kuv twb hais rau nws tias tsuav wb mus ncav xwb txhob mus. Tsis deb, 4 moos tej mam mus xwb las. Peb rau mov noj na. Qaib vom. Kuv mam dua. Noj nas xwb tsis txaus, tseem noj nqaij qaib tib si thiab. Nej saib teb chaws Amelikas no mas tuaj tua nas noj los tseem nqa qaib tuaj thiab. Lauj kaub tod yog lauj kaub nas, lauj kaub nas. Qhwv ntsuag, ho ntsuag ho taum tuaj tib si li thiab. Kuv nqa kuv cov hwj txob thiab kua txob tim mas coj los nphoo cov nqaij qaib ntawm ko. Tsav koj noj qhov twg ces koj khaws mas. Nphoo thiaj li qab na. No khaws ntxiv thiab. Koj yog tsis thiab. Mov xwb, mov qhwv nplooj tsawb yog. Qhwv nplooj tsawb ntsuab xiab thiab xwb. Peb teb chaws no muaj tsawb thiab. Muaj tsawb thiab. Vajtswv ntuj, peb nyuag tus Tswv, peb zoo siab ua koj tsaug uas peb cov kwv tij txiv tub peb tuaj rau ntawm thaj qhov chaw no, peb tuaj laij hav zoov, peb kuj tua laib nas, es peb kuj yuav nyob ntawm no ib hnub. Vajtswv ntuj, thov koj tsom kwm peb txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo hnub no. Es tej khoom noj khoom haus no Vajtswv ntuj koj tsim es peb tau txais noj, peb ua tsaug los ntawm Tswv Yexus koj lub npe, Amees. Nqaij qaib los qhwv nplooj tsawb. Mam li los tsis no. Peb noj mov lawm na, sawv daws los nrog peb noj na. Noj nqaij nas, noj qaib vom tib si. Tsis xav noj. Kuv tuav nas qab kawg tab sis kuv tsis noj nas na. Wb tuaj noj mov ntxuag tej tha mab xaj zoo zoo nkauj li no na. Ntawm no yog ib co pob zeb lawv muab puab thaum ub lawv ua ib tug choj hla sab saud na. No yog peb cov kwv tij txiv tub nkaus nkaus xwb na. Peb sawv daws noj mov tag ces peb ho yuav sawv kev mus rau lwm qhov na. Muab qhov cub tua kom tuag huv tib si thiaj tso peb yuav mus na. Tej zaum neb yoo ntev dhau hwv. Neb nyob ntev ces neb noj ib nyuag qhov tsi ces nws cia li tsis thwj yus. Peb sawv kev pais na. Yog hla mus rau sab Thaib teb. Peb mam maj mam ua zoo saib. Pais lawm, lwm hnub tsawg peb mam li rov qab tuaj ci nqaij ntawm no noj. Pais lawm neb na. Khiav los mus Thaib teb os. Peb noj mov tim chaw tid tag ces peb pais os.